Yang saya pernah dapatkan itu ada tujuh amalannya. Engka pitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Leppang okko tu. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Engka tu hurufna mim e. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Mim sio ko tu. Iyanatu nakkeda kalicubbuki okko lapalangnge. Iyako makkedaki, wae, wenni-wenni patu tuli bacangnge. Iyako meki marippa, sappa banni iyaro huruf hijaiyah, iya de'e gaga ko suratul Fatihah, toki okko kertasa'e ko Juma'i ko ele'i, nappa tatempele koro bolata. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala de nenreki panga iyatu. Iya. Cari huruf hijaiyah yang tidak ada di dalam suratul Fatihah. Jadi, nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Rajja, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi, bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng, narekko iyaro burung elang. Oh, iya, senna? Jarakania, oh iye, jarakania. Mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Tapahammu maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung, burung elang jarakania, biccu mopi na magguru luttu. Pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu, mate mani. Makkuaro belana tau iyatu pole naraka. Narekko naringangkangngi babanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Sore hari ini, kita mengadakan pengajian rutin. Tidak ada tema yang, degaga tema khusus yang saya diminta untuk dibahas, tapi iyako berkaitan dengan keadaan, uleng iyana adalah bulan Rajab. Iyatu ko uleng Rajai, dua tellu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Yang paling masyhur doa nappagguruangeng Nabitta yaitu, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Jadi, "Allahumma barik li," e Puang, tatambaiyangnga barakka, yaregga talengnga barakka maraja ri lalenna uleng Rajja. Iyako barakka illau berarti derajat. Iyako makkeda te berkah berarti kualitas. Iyako mabbicara barakka i tauwe tu istilahnya, nilai. Iyana iyako meloki yale barakka, diangkat derajatnya, perbanyak membaca istighfar. Tapegaiwi baca istighfar okko ilalenna uleng Rajja. Magi na istighfar naanjurkan tau panritae? Nasaba engka to haddese'na Nabitta makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajja ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri," kata Nabi. Iya uleng Sya'ban ulekku, naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Ramalang ulenna ummakku. Jadi, iyako makkeda syahru Rajab syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti istighfar ko tu maega. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uletta, nasaba uleng Ramalang tu uletta, okkoni tu yonroi mangillau. Makanya tellu itu, uleng Rajja yonroi baca istighfar mega, Uleng Sa'ban ipegai salawa, kemudian nanti bulan Ramadan perbanyak membaca Al-Quran dan sholat. Sekaligus puasanya. Jaji tellu. Jaji iyaronna ibaca paddoangeng iye, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iyako jama, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Artinya, illau doangetti keluarga. Kita doakan. Jadi, iyako iyaro paddoangeng ibaca, setiap kita berdoa, usahakan ipatama ro paddoangengnge. Okko ilalenna uleng Rajja, matu sampai Sya'ban, iyako ko pi Ramalang matu, nappa paja ibaca. Nah, iya. Nasaba barakka illau ko. Kemudian, amalan aga selain banyak istighfar? Iyako iya, Bu, istilahnya, iyaro yasengnge istighfar maddupa-dupammo. Engka malai istighfar kami macoe, makkeda bami astaghfirullahal azim. Engka lalo makkeda bami astaghfirullah. Iya. Engka to baca astaghfirullahal azim. Engka to baca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka to bacai Allahumma anta rabbi. De nakkeda astaghfirullah. Makkedami Allahumma anta rabbi. Idi Puang, Allahumma anta. Idi Puang, Puakku. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Degaga puang sangadinna idi Puang. Jadi makanya itu pengakuan, makanya itu yang disebut sayyidul istighfar, nasaba pengakuan mi. Imonri pitu millau toba'na je, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Jadi millau allinrungeng memang tokki. Jadi iya paddoangengnge, makanya makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, nassabari ibellisi terri sampai matanya bengkak. Coba. Jadi boro matanna ibellisi terri, onro massessa kalena, nasaba napaturunna Puang Allah Ta'ala sayyidul istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta, podangngi umma'mu Muhammad, iyako nabaca iya paddoangengnge ciceng ko essoi, namate iyatu essoe, iya jamingngi, okki surugaku monro. Iyako nabacai ko wenni ciceng, namate iyatu wennie, iya jaminanna. Makanya iyatu makkeda to panrita, nigi-nigi mamalkangi, namo akkaduami nabaca, siseng ko essoi, siseng ko wenni, isa suruga itu. Tapi de nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung ittama suruga. De. Iya, de na langsung tama. Makkedami Puang Allah Ta'ala, ujaming, tama ko surugaku. Apa iyatu ko jaminan, Pak, Bu, engka yaseng mati syahid. Iya ko mati syahid maddupa-dupang. Engka mati syahid yang memang deni dio, deni cemme, deni tolai pakeanna, iyamoro pakeanna napakewe, narekko pakean napake te mammusu. Dena ni walung, pada di makkeda yalengngi pawalung, itu tidak diganti, cukup itu pakaiannya dipakai untuk dimakamkan. Tidak diganti bajunya dan juga tidak dimandikan. Ya ko mammusu ite namate, mammusu memperjuangkan agama Allah, pada koe Palestina ro, yang meninggal itu memang tidak dimandikan lagi. Nasaba natteangngi memetti Nabitta. Makkeda itu darahnya itu menjadi saksi kelak. Itu, tapi selain itu dimandikan. Kega mati syahid, mati karena melahirkan. Mati syahid to iya tu. Mati karena tenggelam. Tau mate labu. Mati syahid to tu. Yasengnge mate syahid, Bu, manessa jaminanna suruga. Kemudian orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Nasalai bolana lao mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Jadi itu kelebihanna tu. Tau mattuntu paddissengengnge. Makanya ko engka anakta, sitongenna makanja ko mabela-belai massikola. Aja na macawe. Pappesantrengi, ya ko ki pesantrengi mate, itu mati syahid. Makanya ko engka anak malasa je sitongenna ko pesantren aja na niparewa. Iye, aja niparewa. Majami to millau doang, makkada okkono tu mate. Itu istilahnya ko to melo, makanya sebenarnya pondok pesantren yang bagus, yang bagus itu memang nasiapkan perumahan untuk santri yang sakit, tau matoanna lokkoro. Aja nana iparewa lo bolae. Tau matoanna isuro lokkoro monrongi. Iya ko matei anakna okkoro itu akan mati syahid. Nasaba makkedami haddesae, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salaiwi bolana, "li talibil ilmi," untuk mattuntu paddissengeng, "fahuwa syahid hatta yarji," hingga dia kembali. Jadi iya ko rewani lao bolana, dena nirekeng. Ega makiro. Pada idi he. Laoki mappangajian makkoe, makkeda meka lao mappangajian, natakko naleppoki oto na to mate, mate sahiki. Majami to millau doang makkeda mudah-mudahan okko ka ro matu majelis taklim e mate. Pak mitau maneng mopa mate di. Kemudian, itu yang mati syahid. Kemudian ada juga mengatakan orang yang mati karena tertimpa reruntuhan bangunan. Iya. Makanya termasuk longsor itu juga. Kemarin di Palu itu kayak likuifaksi, kemudian tsunami, itu kan mati syahid. Carana Puang Allah Ta'ala supaya atanna itu selamat. Umatna Nabitta. Itu luar biasa, Pak. Cuma idi mi makkeda nakennai musibah. Padahal sitongenna itu ipassalama, nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Neko mati tenggelam itu mati syahid. Dena mega pakkutana mulai. Cuma engka mi tau panrita makkeda, dena iya manenna mate labue. Aja kamang kappa boto, lomi boto, nalellungi polisi, namali, namate. Tekkoni, mate salami naseng itu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan ada beberapa itu. Itu keistimewaan, keistimewaan. Tapi kan tidak bisa kita minta itu. Istilahnya makie. Deni rulle misseng iyaro makkeda mate syahid moki ga matu. Makanya kalau saya amalkan sesuatu yang bisa menyebabkan kita mati syahid. Agana iyaro amalan, termasuk aja tasilappessa jenne. Kecuali wanita yang haid, jangan berwudu. Wanita haid itu ndak boleh berwudu. Jadi, aja tassara jenne, iyana rusak jenne, tausahakan majjenne ki. Jangan jauh dari wudu. Pak itu jenne barakka toh. Orang yang ada wudunya itu selalu dijaga oleh para malaikat. Iya. Pak engka tu ada khadamnya wudu itu. Yasengnge khadam, malaikat penjaga. Makanya tu tau makanja, ko engka jenne na de tu nakenna iya tu pattipu-tipu e. Aga je senna rupa campa-campa e. Tidak. Narekko engka jenne na tau e. Makanya ko to melo pasai suroki majjenne. Meki salai bola jenneki. Nah, dari Karawa misalnya engkana nappa illau dina, maka bessa. Nabbere molo wanna, nabbere manetto. Itu yang karena tidak ada wudu. Tapi sitongenna kan engka penangkalna iya tu, Bu. Untuk apa engka metto tu je tu tau magampang lai, magampang yala gaganna. Ya nengka tau tuli makkita terru. Tuli takkajenna makko lala matanna patas. Hi, hi, takkita makko, ih, magampang yala gaganna tu. Apa, pada metto ko sitengngami otakna makanre. Ede metto tuli pada tau cakkaruddu e. Sebenarnya penangkalnya itu, Bu, ada. Iya ko to melo salai bola, termasuk itu ibaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi ipakanjaki tongengi bate bacai, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Tissamo pahang ero? Bismillahi tawakkaltu alallah. Nasaba asenna Nasaba Puang Allah Ta'ala wonroi mappasanre. Oke. Bismillahi alallahi. Manengka dobolo. Bismillahi jolo. Nappa tawakkaltu. Nappa kedasi alallahi. Tasakkamai tu paddoangengnge, paddoangeng sembarang, Pak. Namo tania. Namo anu napasa te okko lalengnge ko iyatu napake. Namo iyatu jingnge lesse to ko iyatu ibaca. Lesse tu jingnge ko iyatu ibaca. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa. Degaga ulleku Puang, idi palaleng. Iyatu ibaca ko to. Aja na to jokka bang, Pak, engka to tu tau inga nami napassa keke mausu iya toro na pale yolo ajena. Tania, iyaro jo tabaca paddoangengnge, bismillahi tawakkaltu alallahi. Nggih. Aganna yillau ro Puang Allah Ta'ala ko to makkeda bismillahi, yillaui langsung dari asmanya itu. Idi'mi Puang onroie. Berserah diri. La haula wala quwata. Degaga ilo ulleku. Makanya serahkangi nappaki jokka. Iyatu ampai, iya matotu ko bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Engka totu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Patu bismillah mega. Engka 27 bismillah tu. Tapala maneng iyaro. Bismillahi la yasrifus su'a illallah. Engka to tu. Jadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Ah, iyanaro ibaca narekko ciaki nakenna iyaro napacampa-campae, iyako puraki massempajang mangaribi sibawa massempajang subuh, ibacai ku Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali, nappa ayat kursi, pura ayat kursi, ibacani iyaro, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, akkatellu. Iyako mangaribini baca iyatu, nadapi subuh tu de natipuki tau. Iyako mangaribi subuh ini baca, nadapi mangaribi, iyako mangaribi nadapi subuh. Makanya disebut amalan pagi dan petang. Tapala'mu iyaro to? Fatihah. Qul huwallah. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, akkaciceng maneng. Ayat kursi akkaciceng. Iyamitu ayat kursi, yang saya pernah dapatkan itu ada tujuh amalannya. Engka pitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Leppang okko tu. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Engka tu huruf na mim e. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Mim sio ko tu. Iyanatu nakkeda kalicubuki okko lapalangnge. Iya ko engka bolata mabela melo ipalla-palla, okko Juppandang ciaki ko natamai panga, iyaro ibaca, ipaccanneri iyaro. Nappa okkoro mim e ipatama iyaro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Laisubbu iyaro bolekko ri laleng lapaleng mim e. Itu dalam ilmu hikmah. Iya. Jadi, aja tosi talai bolata tasakkangngi okkoro. Pappeneddingnge. Kenro-kenroki. Engka lalo makkeda namo lakkai ko lai jokka napaccanringang iyaro ribacangi. Iya. Iya. Iya engka lakkainna, iya tomi de gaga sabarani. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, okkoro dha ipatama. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya', wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Okko siro mim e paccappurenna. Iya. Jadi pitu tu iya maneng. Tapi ayat kursi. Iya pi aku baca anu mi de to dipake iyaro. Hanya napake dalam ilmu hikmah, dalam ilmu hikmah. Iya ko makkedaki, wae, wenni-wenni patu tuli bacangnge, Iya ko meki marippe, sappa banni iyaro huruf hijaiyah, iya de'e gaga ko suratul Fatihah, toki okko kertasa'e ko Juma'i ko ele'i, nappa tatempele koro bolata. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala de nenreki panga iyatu. Iya. Cari huruf hijaiyah yang tidak ada di dalam suratul Fatihah. Jadi engka tu huruf hijaiyah de'ga ko Fatihah, engka tu pitu. Aja nu teppungi tasappai. Ipodan dia mesiki Pak Guru. Makkeda gurutta dalam kitab-kitab hikmah ini, Pak Bu. Itu ko dalam kitab Mujarrabah Kubra ada, makkeda to panritae mamalkangngi ero, makkeda iya ko iya tu yoki nappa itaro ko onrong ero, istilahnya barang yang kita punya, de ninnau itu tau. Makanya di kendaraan kayak di motor itu bisa ditulis, tapi aja na iyawa taro, kanja ko kiselana yoki ko kertasa'e nappa itempele. Jangan di tempat yang bisa kotor karena itu huruf hijaiyah. Itu ada tujuh, tempele iyo koro. Itu tidak akan dicuri. Ya ko ninnawi tau rewa pemang itu. De to ninnawi te darata. De bisa ko tanang-tanang yang itu berupa barang. Kayak biasa rumah ko natempele ko kendaraan yang nataro tauwe, itu biasa di tempat emas, biasa konrong ulawanna nataro, itu dia tulis. Engka to biasa runtu, macca. Jadi dia itu tulis naoki okko otona nappa nala stiker KO macca tu ya. Ada beberapa mobil itu saya dapat, mobil habaib. Melawite KW asma ini. Itu disebut dengan asma karena dia huruf lafaz. Dia tempel di mobilnya. Ya, tapi ya koni tete dini sang makarma jangan ke huruf hijaiyah, padahal itu adalah huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Ya, huruf hijaiyah yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah itu dipakai. Jadi itu ada beberapa yang diamalkan para ulama yang seperti itu. Iya. Kemudian di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, yang magalae, appuasaki. Yang magalae mappuasa. Tapi iyaro puasae sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De to nakkeda harus dihususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak, namo puasa Senin Kamis di bulan Rajab ko tullei, atau sekalian ko tulle tambah-tambaiwi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai, nasaba engka ko haddese makkedai sahabae, iyaro nabitta ko uleng Rajai pura iruntu mappuasa samanna de nengka nabuka. Bettuanganna samanna de nengka nabuka, samanna iyaro uleng Raja siuleng bujuru nappuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu nabitta, toli manre ko uleng Raja samanna de nengka nappuasa. Bettuanganna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silahkan memperbanyak puasa itu istimewa. Kemudian, selain onaro, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Raja. Magi wakkeda makanja, nasaba engka dua haddese ulolongeng ko kittae, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, kui pabbicara ogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna, okko uleng Raja nasaba passidekka, kani wae rinung siba beppai. Iya. Iya. Jadi nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Raja, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng, narekko iyaro burung alang. Oh, iya, senna? Jarakania. Oh, iya, jarakania. Mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Tapahamu maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung alang jarakania, biccu mopi na magguru luttu, pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu mate mani. Makkuaro belana tau iyatu pole neraka. Narekko naringangkangngi bebanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Rajab engka inrenna, naweddingngi bantu-bantui, tabantui, de'to nakkeda tapaleppekengngi inrenna, de', ibantu-bantui. Isa makkeda, "Oh, iya nanae massikolae memang kamaja ko uleng Rajab, makanja ko ibantui." Meringankan beban istilahnya. De'to na menghilangkan beban, iringangemmi. Iya. Jadi iringangengngi bebanna. Itu barakka'na ipabelaiki pole api neraka. Pahalanya juga besar. Jaji maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Rajab. Tapi marajapi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya, eppani amalanga, nomoro siddi pegai istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka 100 tabaca istighfar setiap selesai sholat fardu.